Ay na, Mare! Ay, Mare! Ta patugtogmo man, nakapigpigsa man. Ika lang, painig toy natayam mo, adda iti mga mare ko. Eh, wan, sabay ko. Kumanala ka, ammom agsala. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana'y panghabang buhay na ito. Nalla ni Mare? Ay, nalla, Mare. Ay, ania met, Mare? Nga bawalen nga agwalis-walis ditoy natayanen. Ania ka met. Makauuna. Haanko nga ul-uliten, Mare. Ay! O, agriing, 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 Mare, ania met to? Ay, nakipangpangan ka la garud ditoyen, inibusmo amin nga crackers ken kukupi met ditoy, kas makiturog ka pay, agawid ka, adu pay ti kua ditoy, bisita. Wen, agawid ka, Mare, madinak ka, Mare. Agawid ka. Ania met to, Mare, inkan, inkan, agawid. Mare, makikapinaknaan kayo, ayan, ano? Awan, dagiti apokon, nagawiddan? Ania kadi napasamak, Mare? Wen, Mare. Kinulam datsa nga talaga, ta nagkinudkinud met latta nga nagtutukkulam amin nga tultulangna ken dagiti, kua, narururusmam amin nga ngiungkolna. Wen, sa Mare, kinulam datsa nga talaga. Wen, naglangtulang dayta, di kalmanon. Nakita idiay ni ngarud nga makitintinnaray dagiti, awan, nagtitintinapay met tan, Mare. Ano, tinapay mo, nabisbisin ang gamin, Mare. Ay, awan, Mare, awan ti tintinapay mi, naibus ngamin ket insupsupot dagiti ummuna nga napan nga bakbakot ditoy. Awan ti pinagpagna, Mare. Madi pay nangnangan, nami. Mare. Ammokon, ti style na daytoy nga baketen, irausna manen a ti bisinna ditoyen, ne. Nagdawat pay ti tinapay, nagpuskol met daytoyen. Adu pay ti tinapay dita, kinkindi ken kua, biskuit, iyawidko lang, Mare. Sesto kasi awan? Sige, Mare.